To netum non dambomlo. Karbi Lammet Amei along non dambomlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Pu alangli ke Timung asangho alangli tame gari kevek chepaduk ponlo dak Lammet Amei along kedunji pusi. Karbi Lammet Amei. Neli ke kopine ne kedam atovar lo lahelo. Karbi Lammet Amei non Dongkamukam along ingdeng 30 Karbi Lammet Amei padobomlo, lasi ladak netum non kelangdunji mate haladak kosonsi kedo ma pu nanglitum aphan paklang ponpo. Berap po. Malom suri arjin pensi man Karbi Langpi. Karbi Lammet Amei along netum nangkeledunlo. Suri anche toksi lang untalopi. Malom suri arjin pensi man Karbi Langpi. Don marli atum, neli nanglitum aphan Senar Vlog ahin pen nanglitum aphan dak Dongkamukam along ingdeng 30 Karbi Lammet Amei kepado along nangpaklang pon-ikpo. Nanglitum nang. Lake kopi a-department-iklo ho? Lake Water Resource Department. Water Resource Department dei. Tangte la non nelitum ketheklong laso labang ke la lang roi arai rai pangtui, lake bui pangtui-o labang ke kopilo amen ke lake? Labang ke embankment pu ta pu, mathauri pu ta pu. Oh. Lang deng pu la he. Oh, lang kethe ahut vanglo te lang kethe pen keraidun pu rong na thuna panglumle aphan lalo dei. Oh. To ante choklo labang ke. Amat anke. Musit buso ason bordunangpo. Oh. Arjak ason ilitum arjak dunangpo. Ilitum dorong bidunpo, anke lang dak bun pachakpo ke lang bang asap. He aphan. Porcupine. La lang kethe kanglum pen kachepajokji aphan dei. Oh, la, hala. Oh, kangrai, longle kangrai kekhang aphan. To, to. Anke ladak do la. Ladak labang ke la isi alam la inglonglo mati sar dei. Inglonglo, dak inglong pen langroi kelilo. Anke laso aphuthak nangli pine koson? Langroi ke memeng ke langroi pine do lim te dei. La lang chirik chirik lason ene pensi langroi kedo do. Lasi langroi pensi langroi man lasi lason inglong pensi lang Lasi pang example. Anke. Laso pensi langroi pi man. Oh, kalang. Amat labang ke, laso bag abang ke? Labang ke geo bag pusi. Geo bag. Lake geo bag along cement no thai ma longle lo thapo. Sangti si thapi. Sangti si thapi. Sangti thapo ke laso sangti longle ingrai den na pu aphansi lake keden dei sar dei. Oh, kalang. Oh, choklo ante. Pare lahai abang. Oh, lasi. Oh, adim adang the-o adim an. Oh. Choklo nangli pon pachini thekpo, choro-iklo. Neli men ke Siming hi. Neli rong ke Kolongna Krungjeng Jamolong apa. Ate sir nangli ladak abang pi a-department along-ik ne ho? Ladak ke irrigation department lo. Irrigation department sir nangli laso aphuthak, laso non ladak kapeklang pon, la rat aphan kapachini ponji aphansi kebilo ke dei. Lasi la kosonson lo nangli asapso than pachini phruiji ma? Oh, la rat aphan pachini alamthe abang ke lake. Lake chengsi, lake inglong along pen lang nanglivoi do. Lang nangli-voilo, lake inglong pen alangroi lo. Lasi inglong pen alangroi pen aber abang ke irrigation a-dam tenglo. Lake halapu abang ke canal lo. Dak branch canal dolo. Branch canal pensi pu hidi lang ponlo. Lapen hidi sai kachotiki arat atum sok cho-i longlo. Lasi lang teng di? Lang teng. Lang tengpo, sai kachotiki avarsai. Kosonsi sai ketiki lang ave pulo tangte lang, langroi along pen lang kosonsi kepon nangji ma pu laso si kapeklang lo di sir di. Kalang lo lake irrigation ke la langroi along pensi tengpo, langroi along pen teng pensi pu hidi anat lang ponpo, hidi anat lang pon pensi rat atum hai kachobai arat atum ba sai chotiki arat atum abang ke. Laso lang pensi sok cho-i longpo, chili ar-e kadokave ta chovar-i longpo. Lapensi rong sai kachotiki arat atum ke laso pensi ke-ongdung arat abangphu bangphi atum ke reng-ilo. Reng-ipo, eh? Pensi nelitum ahin pen ke chini. Baba, ye car क्यों रोक दिया? Choro parik-iklo, nangliphan laso kethan pon thek apot. Lahai pining Karbi Lammet Amei along kebi pon kulat, itum Karbipi mar atum sitame kulat kebidun ilitum theklonglo. Si non ilitum lahai kulat kebi pen ko-ansi ale kelong ma, kelongle ma ilitum arju pon sena alanglitum aphan. Oni, nanglitum nap pen la dukan bi ke? Diphu. Oh, nanglitum dukan nang-o asonsi theklong mo pen ta? Lasi ajo di, nanglitum te kecheng pen dak nangbidun ma? Kulat? Bidun 23 arni pen. Oh, te la nithom angbong pen nanglitum kejor koson lo kachetheklong ya, pini ale do ason ma? Ale ke chelongle lang ke. Nungve malom koson hini tumi kenangne lang la nang. Te la nanglitum la kejor angbong pen kopi ahormu, kopi abangsi kenangnei lo dak ko? Pillow cover, rumal. To, te nanglitum mesen lo, kebidun thek apot, choro parlo. Nanglitum nap pen lo ni, la nangkejor un ne? Ujon Dongka. Nang ma nangne? Ha? Nang lo di. Ni, pini pen ni ko-an lo nangli dak nangjor tang ho, nangjor un ne? Nithom lo. Oh. Nithom angbong pen atumi alom lam abang penang arleng onghoi arokom kapangbong lo te nangli hasi atumi kejor nang-o ma penang do ma? Suri phli bak long. Oh, te nangli koson lo ale do, to nangchetheklong ma, nangkedun pen ale ave ason lo, kamatha ke? To, to. Lahai ke nopak kejor abang lo. Long. Kesoi keret alanglitum abang lang mesen sen lo lahai, kesoi keret ahormu. Oh, nanglitum konat pen lo ni? Rongkor. Oh. Tangte koson nanglitum la kejor kelang ke koson mesen ma? Mate nang pi-ai pi-ui. Nang-o-an kali ma? Oh. Arleng la kelang atum kom-o arokom ma? Dak kenam atum punoi kelang atum punoi kom chat ason ma? Kom hek di, ing-ar chat. Oh. Ta. Dak abang ke kitap kejor adim lo. Arnam Langso along sitame neli paklang ponlo. Puthot pining aningkan ingdeng thomkep Dongka Sarpo along sitame nanglitum aphan pajut ponpo, neli ketok kecharli lang, ludak. Lapen lam chamblang si neli ketok tok, kar si kethek kelang. Chitim aphan chongho chodet, chongho aphan chirui chodet, chirui aphan vomu chodet, vomu aphan bongkroi chodet, bongkroi aphan monit chodet, monit aphan bimar chodet, bimar aphan dawai chodet, dawai aphan monit chodet, monit aphan hilong chodet, hilong aphan longle chodet, longle aphan hilong chodet. Sami abang chomathadet, thare aphan asu chodet, tovar chetong ardet chodet, apo aphan chethan damdet, apo abang adai hangdet, adai kitu vopi endet. Lalo neli kachari chenglo. দাদা, কি কিনিছে ইয়াত আপুনি? কিতাপ কিনিছে। কিতাপ। আচ্ছা। এইটো কি কিতাপ হয়? অসমীয়া কিতাপ নে কাৰ্বি কিতাপ? মই ইংলিছত লিখা আছে। আৰু কাৰ্বি সংস্কৃতিৰ অন্বেষণ আছে, এইটো অসমীয়া মাধ্যমত লিখা আছে। অ, আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। কেনে লাগিছে আপুনি ইয়াত আহি? ইয়াত আহি বহুত ভাল লাগিছে, কিছুমান কিতাপ আমি চাই বহুত ভাল পাইছোঁ। ঠিক আছে। La nanglitum akulat lo kadi? Oh, kalang lo. Ta. Amat kosonlo nang-ik ma? Lapusi sulibomlo. Nang-o puta puthekthe. Nangne puta puthekthe. Chalo ante, kopima puji ya. La ni ko-an nangli dak kelandun ke? Dak ke nithom. Nithom. Nithom landun. Nithom kelandun angbong pen koloso apindeng abang lo kenang nai ke ladak? Labang ke kene pinso atum ahil pen abang ke la choi hong thor nanglo. Oh, choi hong thor di. Karbi Bongsi Bolong Kona Karbi Bongsi Bolong. Athe elam iki jutang jubat kedo pensi isi akhai angthek. Anke la choi hong thor abang ko-an, ador ko-an lo ne nanglitum? Choi hong thor abang pharo. Lasi Karbi tangte Karbi, ilitum alammet lapen jutang jubat kedir lo. Kora pho. Anke la pekok abang ke? Pekok abang ladak ador do. La abang ke pharo pho. Ansose aphrang pon nanglang, lammet lamtong cho nanglang pulo tangte, nanglitum ardi nangkepidun nang kenang. An suri pho an ta do di. Ilitum labangso lammet lamtong, oh, bo. Pekcha along, ilitum akhai ansose aphrang kedam nangji along pulo tangte, neli det le arpu kedo ta. Nanglitum kadokave ta arpu do. Tangte. Neli det le Karbi kali, nanglitum ta. Nangli kosonlo, kamatha ante la, ali do, lason tong, ali do son chetheklong ma, mate nangkebidun ma ali ave? Ali jori bomoi, ali klangpo. Lametpo, lametpi, lamkuru. Lahai Karbi traditional dress alanglitum nangkejordun la. Pu alanglitum abang ke Dongkamukam Langhan pensi nangkejordunlo. Diphu pen ha? Ani lahai ke Karbi alek lo di. Karbi alek. Lahai alek amen nangli puthek mani. Labangpi alek abang ne la. Son ha? Oh, Lekbeng Phara. Ante nangli kejor alek angbong kolo abang lo kelang nai ke la ho? Homan di. Oh. Chalo ante. Lahai ke Karbi alek lo, lek nangkat apu, lek kit apu. Langmesen sen an. Karbi Lammet Amei amaiphu, Kangvai Mek amaiphu, akehai Barim Ingti, alangli ta non kedobom amaiphu Hupur Sing Rongpi along mei kechirap petji aphan dak hongdai an vanji aphansi alangphan ta choningri-lo. Lapen ilitum atiri abangphu pen alangphan dak hongdai an nangkejajinji aphan ta choningri-lo. Nimane atum, itum la Kangvai Mek amaiphu alangli Barim Ingti aphan puhoi kavet ta sita kasui aphansi choningri aphan choningri-lo. Non abang ke ilitum kachophapon Indigenous Tribal Sahitya Sabha of Assam, ITSA amaiphu, pini amei along alohi sarpo Gobindo Taid sir, alangliphan ta dak angsong an alangliphan choningri-lo. Lapen atari abangphu atum alangliphan tovar nangkejaji aphan choningri-lo. Lasonthotsi ilitum nimane atum alangliphan puhoi kavet ta sita kasui aphansi choningri pon-iklo. Itum Karbi akhei aphan lammet lamchong do nangji, Karbi alam reng nangji pu matha pen Ningkan 1966 aningkan 27 arni Karbi Lammet Amei keseng tekangvek, keseng apongchun abang, akehai sar Padma Shri Rongbong Terang, ilitum baha keme alangli ta pini la-an arta kedo angbong sita, la-an ke sar sita ilitum aphan kepha ateng pen ilitum aphan eman nangpisi alangli nangchetongdunlo. Lasi Terang sar akehai ta dak Hongjai an kevangji aphan choningri-iklo. Labangso aphi Senti Anurupa Choudhury, Deputy Secretary, ASEC, Guwahati, alangphan ta dak Hongjai an kevangji aphan choningri-iklo. Malom suri arjing pensi lang Karbi Langpi. Langroi suri anchetongsi lang unta lopi. Malom suri arjing pensi man Karbi Langpi. Langroi suri anchetongsi lang unta lopi. Sangthok sili so Karbi ando isi. Ipi longri Karbi Anglong plangji seralong. Tur do-an ephere si Lekseng Anglong plangji. Malom suri arjing pensi man Karbi Langpi. Tumi nang hoi di. Na pen lo nangli dak dukan kelang ne? Diphu pen. Diphu pen. La keso keret ahormu nangli nangkejordun la, nang-ik ma penan nang ma non lo? Lapulo la-an oi. Pan oi dadi. Pan oi de. La isi isi kejor ke, ko-an lo la keso keret la voram abang ko-an lo ha? Teman 100. 100. Anke la jambili thon atum abang ko-an lo ha? La chin. Chin alongsi jambili thon bi di. Oh, kalang. La ko-an nangkejor? Atum ke 800. 800, 800. La hong ko-an lo nangli kenangtang? Oh, melo, choklo ante. Dei, demi thakme.